Aduh, gila Ayo, ayo Emang Gak lalu suara kan Temen-temenan, ayo Halo semuanya, kembali lagi di Perbagungan Duniawi Dan selamat jumpa lagi di channel Cublik Film Sesuai dengan request penonton setia cuplik film dan kesukaan para pelangiers, kali ini cuplik film menceritakan film yang berjudul Love's Coming. Yang mana keseluruhan ceritanya seru dan sangat kocak gaming. Dan pastinya cerita-ceritanya bikin baper cuy. Berceritakan tentang persahabatan sekelompok siswa SMA yang bernama Pete, Z, Arm, yang lagi nongkrong di kantin sekolah. Dan datanglah satu sobatnya lagi bernama Gam Yang datang-datang langsung menyeruput minuman milik Pete Karena saking hausnya ia minum sampai cegukan Karena hari ini mereka selesai ujian sekolah dan besoknya libur Mereka merencanakan akan pergi ke suatu tempat namun si Gam menolak ajakan teman-temannya dengan alasan yang sama seperti biasa Ia beralasan akan mengajari tetangganya yang bernama Nai Karena Nai akan ujian sekolah besok dan gak lama si Nai datang menyebut Gam untuk pulang Setelah kepulangan Gam, Zi mencurigai Gam kalau dia dan Nai berpacaran alias Gai Namun Pit dan Arm enggak percaya Untuk itu mereka mencari tahu semua tentang Nai Bukti-bukti menunjukkan kalau Nai emang cowok terkeren di sekolahnya Karena ketampanannya bukan hanya cewek aja yang suka Tapi juga para banci dan Gai Nai juga punya beberapa mantan dan saat ini ia berpacaran dengan Soda, seorang playgirl di sekolahnya. Namun bukti itu semua tidak cukup untuk membuktikan kalau Gam dan Nai berpacaran apa tidak. Untuk itu mereka mendatangi paman Lek yang merupakan pamannya Zi. Kedatangan mereka untuk mencari tahu apakah si Gam merupakan cowok gay apa bukan. Tapi si paman ini marah kalau nggak dipanggil Bibi oleh karena itu, mereka memanggilnya Bibi Alexandra. Bibi Alexandra punya beberapa rencana untuk mengetahui kalau orang itu strike atau belok. Rencana yang pertama, mereka harus mengajak GAM ke sebuah pemandian kolam renang. Mereka memancing GAM dengan cara menunjukkan keeksotikan pria macho kesukaan para boti di sana. Namun malah yang ada mereka bertiga kabur dan lari setelah melihat pria itu Dan yang ada Gam gak tertarik sama sekali Karena rencana pertama gagal mereka lanjut ke rencana yang kedua Yaitu dengan cara membuat Gam mabuk Karena dengan cara itu kata si bibi Alexandra bisa menunjukkan naluri aslinya mereka pergi ke sebuah kolam renang private dan seperti rencana mereka akan menjamu Gam namun karena mereka remaja yang juga doyan minuman jamu itu, akhirnya mereka mabuk bareng. Minuman udah pada habis dan kini waktunya si Ar menanyakan apakah si Gam ini guys. Namun ternyata teman-temannya udah pada nggak sadarkan diri. Tapi eh tapi ternyata Gam diam-diam masih sadar dan hanya berpura-pura tidur aja untuk menghindari pertanyaan itu. Rencana kedua juga nggak berhasil. Kini tinggal rencana yang terakhir, yaitu dengan cara ngajakin Gam dan Nai pergi ke puncak gunung dan berkemah di sana. Meskipun mereka baru kenal, para cowok ini gampang akrab cuy. Di perjalanan si Ar menanyakan kepada Gam, sejak kapan ia kenal dekat dengan Nai. Disitulah diceritakan awal mula pertemuan mereka hingga jadi orang terdekat. Cerita itu berawal dari Gam yang disuruh mamaknya untuk mengajari Nai atau bisa dikatakan les private cuy. Orang tua Nai takut anaknya akan dapat nilai ujian yang jelek dan gak naik kelas. Maka dari itu orang tua Nai meminta tolong pada mamaknya Gam untuk ngajarin Sinai Sinai Si, Nai. si Nai ini meskipun cowok terkeren di sekolahnya, namun ia sangat tolol dalam hal pelajaran cuy, terutama matematika. Saat Gam menjelaskan tentang pelajaran matematika yang rumit itu, Sina yang emang dari awal gak begitu antusias malah ketiduran cuy. Dan gilanya si Gam malah kayak kegirangan gitu cuy. Di hari berikutnya, kali ini mereka berdua ditemenin sama si Meong alias kucing kesayangan milik ayahnya Nai. Tiba-tiba Nai dapat chat dari aplikasi Ijo alias Line. Kalau pacarnya yang bernama Soda ternyata berselingkuh dengan pria lain. Gak lama, si Nay pamit pergi sebentar, dan les pembelajaran pun ditunda lagi. Si Gam yang disuruh jagain rumahnya kini merasa gelisah, menunggu kedatangan Nay yang tak kunjung datang. Setelah beberapa jam, Nay datang dan pulang-pulang, mukanya udah pada bonyok, penuh luka. Karena udah malam, si Gam pamit pulang, tapi Nai malah nggak ngebolehin ia pergi dulu dan tetap stay di sana. Nai mengatakan kalau ia habis adu jotos sama selingkuhan pacarnya. Si Gam yang baik hati itu mulai membersihkan luka di mukanya Nai. Dan dari situlah sepertinya benih-benih cinta Nai mulai tumbuh. nah. Hal romantis dan sweet seperti itu juga terjadi ketika esoknya mereka masak berdua. Dan lagi, saat game bantuin ngerjain tugasnya Nai cuy. Namun saat asyik dan fokus ngefoto, tiba-tiba listrik di rumahnya padam. Dan akhirnya mereka berdua nyalain lilin sebanyak ini. Gokil sih. Nah, kamu Di sela-sela menunggu listrik nyala, Nay akhirnya kini mulai terbuka dan bercerita tentang dirinya. Kalau dulunya ia punya teman dekat, yang pertama namanya Tong. Namun ketika lulus SD mereka udah gak ketemu lagi dan gak tahu kabarnya sampai saat ini. Dan yang kedua namanya Bol. Namun saat kelas 2 SMA ternyata dia meninggoy karena kecelakaan Setelah deep talk mereka lanjut cuci motor dan ini sih terlihat sweet banget cuy Hari udah makin malam si Gam pamit pulang dan si Nai nulis sesuatu di tangannya Gam setelah saya pikir-pikir si Gam ini mirip beliau cuy. Ytta, buat yang tahu-tahu aja. Coba dilihat. Sesampainya di rumah ternyata feeling ibu itu selalu benar. Mamanya Gam ini udah feeling kalau sebenarnya anaknya ini gay dan suka sama Sinai. Tapi yang namanya seorang ibu, meskipun itu salah. Beliau selalu support apa yang bikin Gam bahagia cuy Dan ternyata tulisan yang ditulis Nai itu gambar bentuk lope lope cuy Emang boleh sesuatu so itu Keesokan paginya Nai datang ke rumah Gam karena kucing kesayangan ayahnya hilang karena mereka keburu sekolah buat ujian, akhirnya pencarian kucing itu dilanjutkan sepulang sekolah. Pencarian itu nggak kunjung ketemu hingga waktu udah larut malam, namun ternyata si kucing ini ngeprank. Dia terkunci di dalam kamar. Setelah penjaringan itu cegukan gamku umat lagi. Nah yang sangat peduli padanya berusaha mencari cara buat menyembuhkan cegukan itu. Berbagai cara telah dilakukan, namun gak ada yang berhasil. Ada satu cara yang ampuh dengan cara Sinai seliding seliding deg deg ser bibirnya gam anjay. Senang, Sin kembali ke masa kini dan begitulah cerita awal mula kedekatan Gam dengan Nai Kini mereka telah tiba di perkemahan dan terdapat dua tenda Yang satu tenda besar dan yang satu tenda kecil Maka dari itu mereka membagi tempat tidur dengan cara home bimpa Mereka bertiga merencanakan untuk setenda bareng Maka dari itu mereka curang dengan cara mengalihkan pandangan Gam dan Nai oh, nah, di perkemahan mereka menghabiskan waktu dengan bermain kartu Namun karena si Naik kalah terus dalam permainan Akhirnya ia pamit izin tidur duluan dan si Gam ikut menyusul Mereka bertiga usil dan iseng ngintipin mereka berdua tidur Mereka ngira kalau Naik dan Gam bakalan pusreng di dalam tenda Oh. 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 Namun waktu hampir subuh dan tubuh mereka udah menggigil Ternyata perkiraan mereka salah Akhirnya mereka menyerah lalu balik tidur Sedangkan si Nai dan Gam yang kedinginan Nai menghangatkan tubuh Gam seperti itu dan sesuai so sweet itu Pagi harinya mereka berdua udah bangun sedangkan mereka bertiga masih tidur dan ngantuk karena begadang nungguin pusreng mereka semalaman. Namun Bibi Lex datang dan ngebangunin mereka buat sarapan. Ketika sedang menikmati sarapan ternyata si Soda pacarnya Nai tiba-tiba datang dan bergabung dalam perkemahan mereka. Kedatangan si Soda yang enggak diundang ini seakan-akan mengambil kebahagiaan si Gam. Gam yang awalnya tidur bareng Nai kini ia pindah tenda gabung bareng mereka bertiga sedangkan Soda menempati tedanya. Malam kedua mereka masih sama menghabiskan waktu dengan bermain kartu remi. Tapi kali ini para remaja itu didampingi Bibi Lex. Dan Bibi Lex membawa kejutan. Ia membawa beberapa botol minuman jamu yang membuat suasana makin hangat dan seru. Keseruan itu membuat mereka mabuk terutama Bibi Lex. Bibi Lex bercerita kalau dulu waktu remaja ia menyukai teman dekatnya dan teman dekatnya itu seorang cowok. Mereka berteman dengan baik. Kemanapun Bibi Lex pergi, di situ ada si dia. Intinya kayak gitulah. Hingga sampai di mana Bibi Lex mengutarakan isi hatinya pada cowok itu. Namun jawaban cowok itu membuat Bibi Lex kesepian, patah hati hingga sekarang. Cowok itu menjawab kalau ia sebagai perempuan, ia mau jadi pacarnya. Karena laki-laki itu harus mencintai perempuan Cerita itu sebenarnya agak nyindir-nyindir dikit sama jalan cerita cintanya Nai dan Gam Namun mereka agak tahu diri sih Setelah perceritaan itu Bibi Lex yang mabuk berat akhirnya tidur duluan Dan kini gantian Zi bertanya pada Gam Apakah ada seseorang yang ia cintai sekarang? Dan ia jawab gak ada cuy Pertanyaan lain dilontarkan pada Nai, apakah Nai masih mencintai Soda? Dan ia hanya bilang kalau dia merasa baik kalau di sampingnya Soda. Kemudian mereka berdua masuk ke dalam tenda dan tidur. Sedangkan si Gam yang terbakar api cemburu pergi gitu aja ninggalin mereka. Gak lama mereka bertiga menyusul Gam dan menghiburnya saat itu Ga mengungkapkan perasaannya pada teman-temannya kalau sebenarnya selama ini ia suka sama Nai. Ia merasakan seperti ada pisau yang mengiris-iris hatinya setiap waktu. Ga merasa seperti manusia yang berbeda dari lain. Ia menanyakan kenapa laki-laki harus mencintai perempuan, sedangkan ia mencintai seorang laki-laki. Oh, <laughs> Kini ia merasa kesepian, tapi teman-temannya meyakinkannya kalau ia tidak sendiri. Mereka bakalan selalu ada buat GAM dan akan selalu berteman. Di lain waktu, Nai dan Soda membicarakan tentang kelanjutan hubungannya karena sebenarnya Nai ini dulu mencintai Soda. Namun saat ini ia udah ada orang lain di hatinya Soda yang basicnya emang player ya biasa-biasa aja dengan ungkapan itu Namun sebelum hubungan ini berakhir Soda meminta Nai memeluknya untuk yang terakhir kalinya Karena tenda kebuka mereka nggak sengaja ngeliat Nai dan Soda berpelukan dan bikin hati Gam lebih teriris lagi Gam pergi dari mereka dan merasa sangat kecewa Namun kali ini teman-temannya membiarkan Gam untuk menyendiri tapi masih si naik menyusul Gam dan langsung memeluknya dari belakang. Sungguh so sweet banget cuy. Buangnya. Ternyata semua dari awal ini adalah rencana teman-teman mereka untuk membuktikan apakah si Sigam ini gay dan beneran suka sama Sinai. Dan untuk si Soda ini sebenarnya dari tadi hanyalah akting semata dan drama karena disuruh mereka. Dan film pun berakhir. Dari cerita ini kita dapat menyimpulkan bahwa persahabatan tidak harus memandang buruk tentang sudut pandang percintaan yang menyimpang. Tapi, kalau bisa, kalian janganlah menyimpang juga, cuy. Yang pasti, pasti aja lah. Oke, cuy, sekian cerita hari ini. Semoga jalan ceritanya dapat tersampaikan dan tercerna dengan baik. Dan semoga kalian terhibur. Sampai jumpa di rangkuman film selanjutnya. Yang pengen request film, silahkan kalian komen judul filmnya di bawah ya. Kalian juga bisa streaming full filmnya dengan klik link yang ada di kolom komentar. Jangan lupa klik tombol subscribe dan loncengnya, biar kalian gak ketinggalan cerita-cerita film lainnya. Kalau kalian lagi gabut, share juga dong ke teman-teman kalian: gebetan, pacar, mantan, dan ke semua sosmed kalian.